أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. La paix et réconciliation au jama qui a na musulu khana futa khal konto. Urayna barinya controla misilime ya controla. Tiginta ya controla. Controla famaji gobe control mento. Newala assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sita herato mbatatilin herato. Masula fon nisre ya betake beta sular ku heroto. Alamo sago fana yitalan kendo la kuto sonia kimbi. Bentale jang ko hanyo matirin hanyo hondalu silo kan silo memo siratar mustaqima siloti. Se dunia en soto nyadi mafo alkiyamala. O me fo no nalon naluko na alhaji go dole be honna no wala monna ustajiti alhaji umaru jikinne benana wala hada dole bulala la hamen ke sunkaro tambirin kola la wala da enke hafuka dati haja wonte muna fangal be wala hada hinna hambi je sunkaro kola le sunkaro beta tambi bari sunkaro to nga dino mutanyame ana tambirin kola be kula ta hamakan nyame alay Umar ben rappelé la wala alako nse continuer silo kan ki comme sun karo nar ngen se dino mutan sobe la nyamen na alako nga continuer wo bulu wo kan wo wala dawo mena la wala la nalin ngalame asende ma betege wo fanan ko la jannim be sila nomma be men fola mbare ngel be yan wahato into be men fola fonnin ke li be yan wahato into be man fala moholien men be juso be bori wala hada nga kumo do la tambile te jam ko hamo do yan te jam ko hamo blessé bartonya te moto nyale ti hadimi bar fota le mo inshallah be continuer la lo fola be préférer to nyala fo hamo ko dan tabarama jannin to nya tano la masibo be na la kala sati lu e khasati lu bulani hon khasati la sinya homa ala mun kislawma ala mu jahanga ya kislawma ko li sitahaten ne don dindonni e me ba kalama asabo jandola conseil kiline bi jembe odi la men bema uraina me bebe na sahala ni men man na saha ou bien ni men man na kumola me al se message na si mo holma bela de ngama Mohamed be aziterin donni wato into sentane be meni ba non nori fo ala men se sentane la kori ala mo sentano la kori la ala mo teben kambe ngadu nanda bungol kono na habi lol kono ndang malte ma jahangolu ala mbata me ala halo ngse ne fo na kumoto ni wulta ko be ngabe kerin kul be kerin nka en ko jahanga ya je kerin ne bi fandolu la ba jahango hasiya jahango me milliard le di million le tibi milliard ma aussi bar million mbeta aussi c'est contre bi million la ko kono ni hala sa hagirim bo be jammento ani haja hanga sate do lu konti hasiya girim mante jammento bar ba mbela ke bar mati mbela dulo la dun hombul wala hake nin dula kilin na mahata ako si dula beto woto mais même fola jeunesse lien fonin qui bela de ne wato yin tombe kuma meni fola nja kuma men fola litu lalo na jambetege tumado hakili ma ba fa hamulale bun kono la kuto habila la kuto baba la kuto bimba la kuto akata fushiti na akata bun kono ni bun kono lati habilo ni habilo te uben kukuta be mena se fushila ali nga dan dato le de ali nga dan dato kin conseil mo be talati mo bulo kana si mo ma o be mo ha mo la wuli ko hata mo do gosi kala bun kono ye ou bien ka baba ye ou bien ka bemba ye c'est très grave ko ndeko mo yom fola de ala ko ha mo lo hakilo bula parce que danger le mo parce que kuma silan ngale mo parce que ni mo bun kono do wulita kabe tahdi kala mo do bun kono do lu dinga kan
dolu do ho kan ko parce que abata keten ou bien hibulu hasuwo ila bun kono to yala ila habilo to yala ibaba to yala ibemba to yala me ko man sarga ngalong alin salon me fusi fola alin ngadan dato parce que dato ken wa so folo ki ha fo nyo maten na sala garabu nyawo nye benonne bar même ho conseil ala e habuli khata si do ma ila bun kono to yala ibaba to yala ibemba to yala parce que c'est grave parce que jahanga bun kono ni hajen ko c'est grave jahanga bun kono be mo bun kono baleti abe mo habi la baleti parce que ma ho fusi bun kono bun tisigila e hata ha dinga gosi ila bun kono ye e ha do ya ila bun kono ye ila ha bi lo ye wo seke bar ha gosa ya ou bien ha kudulu ke masibo kulu ala mun kisila wo ma ngolo conseil tala ha di be ma kuma la be ma agata nyawo nyang ali ngadan dato wa ndawo ke mo mi bulo nano mo dala ni menga idi ay show le fo bare conseil kilingo le be nyambi ha fo misili mo beyen ambe kuma fusila akana sinyo hango so made akana si konta hata dole gosi parce que ka hay ne fo mbaba man be mbaba na bun kono ma wala conseil be mbulbi mbare ngelu khafo jahangolu beyen fo ninki lu beyen bente bare men be problème lu to mba fo la wuli le yen ala conseil hakki tu non ko c'est aku be ma grave ne dondi woto mena lan na wala hada bulala ne alhaji Umar jikinne sunkaro tambirin kola ha wala hada dole dimma jang wala hada yamuna fam pala parce que ni sunkaro banta asken telien fam ko bato jana banne c'est ça gin daji go koto lu ngameni bela kesi condamné ko no parce que ka manyin ni sunkaro banta nyamen c'est tawle no fe tu ngana ngana den ila tu fayda ko ba ko sunkaro batata woto ali ngantulmalu alifala abi men fola nyen wo ku woto inshallah alin se fahamu sota ko ma ani alaji Omar jikinne ba fola en ko bismillah alihi tulmalu innal hamdalillahi nahmadu wa nasta'inu wa nastaghfiru wa na'udzu billahi min shururi anfusina min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa zurriyatihi ajma'in wa ala man ihtada bihadi wa istanna bi sunnati ila yawmiddin amma ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siti Mudiria, Hero situ, Londo situ, Tiginintaya situ, Barinya situ, Famajigo situ. Hal konton sokoima. Ha kontoro damatan na halifo ma nkaramago Birama Jigidingra anin timbalu be. Contrôle taxana créateur man karamo Birama Jigidingra anala dimbal be a contrôle taxa sito jamama ken musudi ni nganen keba la mer ladu min ba kono min ta kono min ba la mela mo fe ka be konton contrôle min ngadi asumo gadi Tayiba Karayhan min be Kurayhan arjana dimon la control afalem ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Halo konton jumo controla no sokola ele hera ala montile na hera to jefe ngane me fe ala ma bekel herati. Na sawantelu meno asawaro ke na sawante nin fa sawante nin karamo sawante lu kemana musmalu anin kila mato mesilbe sawante mu'min sawante be bal tarala be yurbe khafarula bal tarala beyen nemola bal tarala beyen marigo khaya fayma ibe pelerin ibe ladula alama sumala rikomol sabati khafarikeye min be nemo kono anemo jidiya min be mantrolo kono khafarikeye alamu mela duali ko min be wulala ani min be su
alamun jamala lun kunna dila ala kana nya harama ya dun tema alamun kendaga alu kende tara ala kana kenni jangar hal tara ala kana kengal ne jangar tara besito ustajo lu konton na debeto dielu ustajo bamin besito nyu kono benala alqur'ana tafsiro tinye kila al hadisulu ben yamarla alhamdulillah bedwale simani kende ala bedwala nalu yan hormuso min besito nyu kono namo alimatul bedwali ye bedwala karanal fana nyemin fana be karanan tul talibin ningalu alamu ibarajila hasimani kende adi mumebe la kafringoma nalu duala nyimalu sugula la nyimalu bedwali be alamu nila sutigol la sumuntamela khadingo min soto alamu matil na barakalela koto ala kana sentane noela alamu sentani ikisila shaitan masiboma shaitan na la jamalu hadamadin sentana jinna sentane alamu ikisila ima watamirin ko labarin wala alhamdulillah rabbil alamin ndo tale serun ko ina sunkaro fasen kende tara marigo rital fonen sira to ina sunkaro kan kendo tara ngada mutalbata timo fana itanna se altala tantola na sunkaro sungo damuta kata tilifolo tilifula nyango tilisabanjango ngosu marigo ga femfen din na haramu yamma sunkaro tiloto ngobe ja tuje nedia na fengo be hangura ninga suntege ulbata daganye iko jimingo anin domuru anin alhalo to ulbe femfendi ni alhala daganye mimma haramu ya ngobe tuje tilingo kono fo alabato doron alqur'ana karama anin jikiro anin sa nafilulu anin farla salulu kile on kono sol be kembe sundi baranga domru fe tuje ngamindi fe tuje nga dimbalu nga sobo nyokonna nga mo kumo tuje nga jamba mi tuje dolo min nalwa dolo tuje sunyar la lo sunyaro tuje afem fendi na man kan ke beri sobala na kilingolu ni mo men ngo ketlik saba itarta kuminna khatuje til kilim fla saba make watata hantili tan watata hantili moran watata hantili bi saba imawuluke marigo janga ite demale koy darta ko minno la nebe kondi be haramuri koy ri dabula sunkaro inna tala hanam go daji hanam go daji go tobe hanam go tobe hadaba ni go tobe daji go nin dar ku kurunga la bila idarta daranya wo kurungo minna wonya ikadabula ni qajalta la sunkaro tilbisa bula farla ya kila mantongoluma rasul sallallahu alaihi wasallam be ta'ala madinatu minna sunkaro sungu man farla ya muslimoluma abe makatu minna sunkaro sungu man farla ya muslimoluma par munna tagaringo madina altala nata sunkaro tilbisa bula farla ya muslimoluma man tetlimu kanin kononto karo je sunkaro je wala musungo damu toti min karo je sunkaro batabam min do batara daga mole entiloto o kartan nin fulo kono kar kilingani sungo farla tamma neto rasul sallallahu alaihi wasallam be ta'ala madinatu aminna muslimi ya kutule mu kholu beje wotu mo munafaqul khasiya dolomin nal be dolomin la
faniya fola le be faniya fola jeni kela le be jeni kela sungol be sunyarola marego nati to la foni sira to sun karo tilim bi sabo tilim ganin konon to na farla ya kila man to luma o kono la tilibi sabo nyin kono la ni min data na figi ale la ubi data mo makumo la ubi min data jeno le la ubi min data sunyaro le la ubi min data kule la min manke kula dagarin tif ku haramrin lu asun karo sun hanyin longa foko ko sun karo tilibi sabo se mo daji go le dun til mo ganin konon to se mo daji go le dun halom fana nga fo ko mo go minu nin fero biyen otu mo kuri bagantu le beleje konko fana dimi ngo momenti foitigi fana so lonno ira ilibula konko to fana ko pa ni mansu itebe ilibula la konko to ko nyati konkon ti la jilo kon ti le tebe ilibula la jilo to ko nyati marigo altala fen dinna na hadama di ngodiye surtout muslimolu ko tole bala xanna longa foko ka kenyele ala ko nganyogon to ben ken to ben dawti dunia yin to wala mo ala tala ko dulu la farla yamma fon falu namo ya se ben dunia yin to hana sara barajul al yamal musini Naam. o kono la na kilingolu ni sunte salo mimbe konko dimingo momenti salo nin sunkaro tili faman farla ya misilmolu kanu mo le bele misilmolu kono wolunte konko la dimingo lonna parce que mon affaire bien ici koji bo sogoma iseda to ado mi se simo domo wolbe konko lonna nyaadi be jilo otol be jilo ko lonna nyaadi arigo itala fonen sira to sunkaro la farla ya tilo la farla ya kila na man to mo ko hasu sunkaro sunta amolo ala kamenu kanda holu daji gol mayelama o sunkaro min joti marigo fa jalla wala qada la ko kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun marigo ki telefone sira to ka sunkaro la farla ya male ka ala farla ya mol mo sunga la farla ya male ko sunga ala farla ya le maka ala farla ya mantul dul manyaminna bar mantongo dulla sungo nin tulla sungo manke kilinti sajele nin dolu suntay ko dinan tongo dolu setilo temo le sun talante le sun mante wakati lube je so le sun mante se domo fenno be je so le haramu ye famatilo kono ime wolu domo bari ameke ki me fembule de se fembule dale baraka sun kan tululla sun karo nyinkenye karuti ha ketil bi saboti ha sunfana ngata soko mahamure man fendomu men tulu'i shams ila qurbi shams وكتان تول مسلم ولا وكونو لا بالو نال ميمو سونكاروتي ميمو كونكوتي ميمو جيلوغوتي نيمو من نوتو كو بيتو لاجي سونكاروتو سونكارو بوني غا حرما nin sunkaro tilbi sabo botala iteman sagita ukulu manna kilinga lo efanya nin kela moyti musolo moyti kila bato mamuta ko altala altala iman stuya ala la folo parce que munna isunta le barila sungo manke sunti iri fambula konkolela mo minga fanya foto je sunkaro ta jeno tuje andolo mengo tuje a secret mengo tuje mo makumo tuje sunkaro botala sunkar salo lungo sokoma hawlu manda muta nemmengo ji fan lo koto igalla la gafo kuila dino manta igabatu minga manta imanta kunna dia dongol kono folo nemmo menga sunkaro su iganyim betu je sunkaro mambota la iduma tawka iman sagi mai maike han sunkaro minkaro donki makono donkingo han sunkaro kola kar woro tambita han sango
itute Kenya woma ikain le fanya na kilon kal talabati la tubu muta kala biku munala biku ala ka kominu la haramu ya masunkaro to kikana ke sunkaro boring ale kawul fanamman appliquer imaike akhiya mar minnu la ki ka ke nim wala mo ala taala batu tal qur'ana karaw ni ala taala to finko nim fanna tango mo makungo nin jeno nim fanna foni ndolo mengoluma itu mata wokan ikhalala khafu ko ibata sutia ala taala la Munsemo gostuya ala taala la batole se mo gostuya ala taala la Marigo jalla wala fanga dala ko ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'buduni akaman jinna din hadama din da fen dim makufa nga batu ma uridu minhum min rizqi aman la fi kharjige lamru wa uridu an yut'imuni aman la fi fanana ko ngata yini ala taala tel sa harjige ngolo harjige ala taala man la fi fenna ala jongolu bulu ko ngabatu kola ko ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni ko fa ngabatu dro ntulule la fita fenna ala taala bulu iko domo harjige obe ala taala le bo be kelantuliya marigo jalla wala ko ma min dabatin fil ardi ila ala allah rizquha o dali fen de dukulo kan وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها فم بدو كلو ينكم أبي هارجيجي بالتالا لبولا نشوفه التالا لسين بي دايني التالا لسين بي هاجو جارا التالا لسين بي لكانتا يمبي التالا لكانتا ولا كنو وبي هارجيجي فنم بالتالا لهم ukono la ala kiline sino bila bar altala ko ka hantul ken da jinna ne adama ni batole kamma aman la fi hardiye lambulu aman la fi jila aman la fi dum lambulla atala talen wo be kelan be toliya tolul la fita wala te bulu o ma sabama se kallan ke sunkaro nyinna ta condition min kan ko kananda jigodu ngajele sunkaro into sadaka bola lusiata domro balo lusiata nga sadaka lu jam gol ba tintili nyogon kan mal botolu tululu kamera albelo layla par eske wo be aketa ala le yamba yo ndo fana nyaayine na be keta ala le wal Allahu a'lam ala taala telga ko belo barin tolbe jam min nyinin na nim min be akele tigi kana ke fam to nyinin kamma sunkaro to mo min ngada sikili ngota hataka dia sigi nyoko me khalon ko kulbe gola yarama i khasunna katala obi ham go sunna kati ko nyen ke la sunna katoti da sikili ngon ko ngoto wala fi ziyata mal tinto malo to ni tinto luti kamera nya ko to ko khaita dunya la ko kar sabata inke aketa ala leyen fa keta dunia leyen Allahu a'lam par min non nafsa min keta ala tala en wala khafsa beti har wata ta ke sarti moleti na hakilin holu rasul sallallahu alaihi wasallama shunkaru anna la saybabalu ane altala la joni malu système min bibul sunkaro inna koto ngalo ne nin sunkaro nata sunkaro be panna la be tala le kana ta nyamin na bar ala tala kembiji ko marigo jalla wa ala fa min tali
ako kullu ma alayha fani wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikrami ako kilaba sallallahu alaihi wasallam ako fendi nabe dugo yin kan abebe banale fo ala taala la fonin sreya sembo tigo mansa koto taringo aning bunyatigo mi wolam ala taala ti wala betula sunkaro nata sunkaro takata shube kula sobe lela wakatu betakala ikwal tala ala suku bani sohelo tanya minna bar al tala la man sa kembe je o sabatri o bebe takamal ala la yamaro le kono ala tala nya be ko be dirige kan abe takala takanyama bira dunia la dunia nya da mutata shobe kula nya minna sobe le la wonyale masola fani sirato o bebe ala la yamaro le kono in kolu senale se taray sena iko jalla wa ala fan gada li nyama ko tilkala ayam no dawile ha bainan nas tilkala ayam wa ayam wal min joto wakati labila kulu be je min be wakati kanke yari iko sunkarulu ani nasal wakatulu karolu semaine lu ulu be in semaine dam da tan savo han semaine kuta ulu be wakati kankiari ne konti la boluma nin karolo ta karo konti la bama ni sama dam tata sama konti la bama kartan ni flo semaine konti la bama karo konti la bama sama konti la bama kartan ni flo ni soko eleta leri konti la bama leri fana seconde le beje minute beje altala kayim be ko dar lenye halon ko wakatu min jotu wonya benna ko le kala wakatu le kono o wakatu lu fana ulu mukuleti etigi be min kala kono akani mati adama dingo lo fi ngon dan wala wakatu kono min be kala wakatu kono sunkaro nata men be ga ku ke sunkaro kono la sunkaro nata sunkaro wakatu batatambi sile arigo batala yoko darlo ke min benta min mamben min ngake alaye min make alaye ala tala bato be nya bo fule nin ke sola bato lu boy ngonto ala munta ke la ke soti ala kana ka fuleti rasul sallallahu alaihi wasallam ana la saybolu sunkaro nyem méthode min bi wulano ni sunkaro yin nata hasum se duwa la sunkaro yin tambirin kola mari go ngabato min ke sunkaro yin ko mbi tarale hatanye so duwa ke sunkaro kono han sunkaro ka bala ha kar woro ibe ala taala tarale ngabato min ke sunkaro yin kono ku fal taala se ataye nin sunkaro fanam kar woro wo tambita isa ala taala tara mantugun jana nyokon sunkaro be sila o kar woro wo bato so ke ala tarala fo al taala se ke to ben sunkaro nya na be turi ka nyokon kar woro nyokon bato min ke president min tambita ibe ala tara la fala so to be ye e mamba ala tara la fi se sunkaro be nyoya hero kono la limania kono la ninkende ya kono la ibe no la me yare sunkaro mambe nyoya ma wala rasul sallallahu alaihi wasallam akona man to lo khalo nun ne mo min na be sunkaro kono la barajo min be sunkaro lo ko to isen na tanun samo mo me kartan no vlobe ha ke sunkaro ti namo hake ko min be sunkaro kono o kono la nin sunkaro tambi tanna kilen wala lan kayena ko sunkaro bata tambi de mfelente njamin karo le kono sun min karo min be sunkaro tambi kola min karo batalo tili woro sunnal bi la tili woro sumulla par min ngo summi mo sun sila min be kenga sunkaro sun kenga lo ngafoko ko sunkaro tambi tale bar ala taala beji
nga kata fana marigo sunkaro kono la ngala batu nga fanna tanga ku haramuri nga meno sunkaro kono sunkaro to janga tambi ngolu fanda tanga wulu mahanjanni anyo sunkaro nga dua fal tala sen no nyinna nga dajigo min ninga sunkaro sungala comportement minna ala tala bato ni alqur'ana karao ni fanna tango kono nga dua fo jannin kar woro fo altala sen no wala manga dua jannin kar woro be turun sun karo kana nga dua fo altala sekende adi mamantugu manga nokla me ya kasas ni nanti sun karo kota min bena la fo altala sa tarannin limania nin durgoto nin fango beto ben ni wonya fonso fana sunno الحقيقة كينيا ما ولا مسونكارو بكوتي سونكارو كينيا لجنتي سونكارو نانا تا نساجل جريم بولو بسيارين صدقة بو بسيارين برودول بجي نيغا صدقة بو سونكارو فانيو كون سونكارو ودولو نيغي جي بنياغارين سالولا فانيو كون سونكارو ni gaje be ili bulala hafu ko ngam fanna tanga fanya foma ngam fanna tanga kukurungoluma fanyo on sunkaro eske wolo kala la batba fo ka sunkaro la batu mo me sunkaro sita kanyo on sadaka bolante kere hamalo toni lujuru ga nyokon kan ka junga nyokon kan ka ita kamera lula mo ka ala me ko kar sal batayin ni ka ki kar sa kunngol ma nyabe mo lebe dom fe on tarala miskino lula bare eske nin sunkaro watala odol seli bulala miskino luko eske nin sunkaro watala odol siginyo ko men beje baluko be gola rima ina akilingo ibare men beje kon feronti yem kada to asoto sokoma ko jibo soto kata to asoto asimo soto eske seli bulala woluko fonga ene lon fanya avoko sunkaro batulalu beleje ane ala batulalu sunkaro manke karti mo se karo min batu ala la be batu la sunkaro lo kono sunkaro mo ala tala la karo leti ala jongole mo sala nan kanne ngabakato longala ha karo la fisamante ya fanan kawita na evenement meno keta kono e ko mari go fan ha dali nyamin na ako shahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnas ako sunkaro min ka khere ka to fo ko alqur'ano jigita sunkaro yimin kono la ko kandale mo jongoli ye mo holu ye o sunkaro wo méthode meninga kan ka appliquer sunkaro la ko to aninga kan sunkaro la ko la bara nyaminna sani tigira nyaga sunkaro la ko la fo holu lo lon fo la ko sunkaro men ka karti karo min sabatu ala la sabatu sunkaro kono ala taala la faransi yinin sunkaro kono ikhala batu nga nemi na sunkaro kono ikafana tango minke sunkaro kono ikhala na konin sunkaro tambeta fanan ko méthode wo appliquer réforme la position wala na etemen duro goto to sunkaro to ko kipete ikema ifam majani kurila ikadon shongo nyima beto be ikeye anin konto dia mo mebela ama fo konen sunkaro to janga bala tan ki ho dabla de la ika kanne ka dumo ma ni mandara la nun sunkaro kono ga damuta mba sunkaro to janga tambi kan ulu dabla de fenga min ni diati ke yen sunkaro to hala la ko sunkaro to janga bala tem fana ni ga dia ma sunkaro boko la nyim fon fana wala barajo fon rabun asiya sunkaro fana tate parce que munna sunkaro manke karoti ko mo se ikono la fa karuminna sunkaro na tele ko khay fanna konko khi fanna dasa kulu to sunkaro manke domru karuti ko kayta kum ko ka domru ba ke sunkaro le la asiya karobeti no. Au contraire, na kilin ambar muso
ike ni occupé ta ma sunkaro to nyawo nyam sunkaro borin kola la haka ho double e ho double hanja na nyon sunkaro hasana o mu kunyi ma balati iriti mina diawoka ite ke fana ni te se fen lule san sunkaro to ri na te bungole man la fi fuira manke sunkaro to bungola domo lu to ikala la fana ko sunkaro to janga balate kanay buluka de sunkaro to janga balate nte subo sanna bitu ana te bungola nte dege sanna nte tamare sanna nte min defense sanna nte ni munkela sunkaro bataban ne ho ke bati fan trompe o ke sunkaro nyin ko la fon wala khafisa ya madina ha ke sunkaro to parce que sunkaro manke yin ti khafu kira don fendi ma be ma dem bungo kono la sunkaro na tale ko wala ko ila don fendi ma minu be ni darti dom lay khadu boy la khila tada sunkaro na ten kamma sunkaro na tale kham roda ji ko du khakulu la tala ni tala di ta darta dom fa bumbala dom la tilo kono la ni sunkaro na ta don fendi ma wule da ta minu dom lo nya ni sunta e ka don fendi ma wule ka o moati dom mo khila tala e ka ili bula dolu ko konko be minu la benala histoire ndinati dole ulita lundo atata se aka funyo ko doma aha tara ka funyo ko embelari aha konton akoko mumbila aka funyo ko konte makende arine konte bendin tefo konjanga domro le kete ngada natambi han fedo ko nte makendari ko nga domro le ke jaw ki ngada natambi ko hankiyo esu monta bota jata ta ka fna odoya hatra wana belari ante bendi munna konko bala kono badi minna konko bala do entra wana belari akono badi minna ka do muro ka danna tambi wata jani wasu munta ta do fananya wana antara la mo kante bending ko akono le fama jadi minna kama iko jibo kama ndo murke ko konko le bala ko ente ma bending ko mon sabula ko konko le benna ko man ndo murke fama ko biri so halete ko ma fem blanda ko le kono le fama jadi minna ano fana sumonta yala na kile ngolo minga do mutenga dan na tambi ne mutunga do mule ha kanyanga ma min kono jadi minnata hadodi hinnata o fananna est-ce que fulo si jangarmo ala tara si fulo be ki si jangaru mano min nga do mutenga dan na tambi ko do mo le hato si jako wala ba kono diminna normalement ba kono diminna parce que rasul sallallahu alaihi wasallam akomo o ga domro ke iri kono sigi saba ilestoma don fa be jigile jam minna ira domro ke dabe diari dato minne ga dabula ira ji place tuje ira ji min ni ga ji fanam mi ira fonyo place tuje ibini la kilila nya minna ikana domro ke hakino domu ilestoma ino la fa futuba domo be jigile jam mi ha tuni nda ta je min je place inte tula ni je fanam mi je mi han imam fonyo place tu je bi ni la kidila nyaminna ni ho ke be jangar la le ko madama nim be gani respecté mo gonte jangar la domro ka tumbe diari de dabula je place je place tu je fanam mi je fanan kanya je tumbe diari de je fananda ikana min ko fe haji lo bo ikana domo fanan dom ko fe ga domo lo bo ira je min je tumbe diari de ko fanan dan ise no ni la kilila tranquillement ise digérer no ya don fe men domo imam problème soto
Panera mbe dan na tambi abekele yen jangaruleti ala mon kislawama. Rasulu doktoro la mo. Professeur lo ila professeur lo mo medicine kono. Akoma dama ni hadama dingo continue time ila jangaro tesi ala. Hadama dinya sala kanta. Do ga do ma kono ga dimin do mo ba sabola do be la ren konko bala. Akono ba dimin na. Mi nga do mo tenga kono fa. Ne wotunga kanyan na ili bulata ko unko na ngatu tentuma do konko be do fananna. Ili bulata ko ko fananso o fananse kisi kono dimingo mas konko sabula. Hadama dingolu na kinolu njembe fula la ngalon fanye ko ni taga fero so tabi muso kino tabi kino bediari da itumba do mo wonya kino tala tema ikado nyin do mo ikhaili bule kutuma do konko to do be jando ten konko be minne dafe iso fanankili iwo fananse o talante mo do mo falbe se kisi kono de ngoma o mo munti wo je mun fori koni taga min fero to lumen na biye ga ilibula do fanan ko ga longa fu ko kutuma do mo do fanan bele jete ni fero nte nye ndabata kino soto bi da to gamba do mula bari do bele je sa trofon mi ko jibo ga ilibula fanan ko isigi jongo to ite fon la mo to fanan mo gol bele o me pa nin fero biye ga ilibula feran dan ro ko o kono la sunkaro manke dron afu ko sunkaro tol dron mo se libula konko to ko sunkaro tol dron mo se libula miskino lo ko sunkaro tol dron mo se sadako bo no sadako bo kan ne hada pendinga sadako bo leru sunkaro le sabo hake feretigo lo konko dimengolo in sunkaro man sunnu feretigo lo konkonti mutala amelo no konkotolu min dimingo mimbe konkoto konkobe konkoto minula wala konko dimingo lo wala ajilo go dimingo lo kono la na kilingolu sunkaro bata tagabara la ngalo ngabo ko altala bele jide sunkaro na tala sunkaro mata fennati fen din na be na lamma bebe tambila la fo altala la mansia wala betula namo o kono la jondingo esa ala batu ko nyaabe ala tala la le ni te nyanta ala tala la bari xalon ko altala ke nyaabi la habi na kilingolu xana la ka conseil ndi nyoma ka nyoko ilibula ko sunkaro to jangata mbite nga min sunga kono la nga bato min kala me be talanye atil woro sunna al fana min je min karo nyi fana sunna tentil woro al mul fana baraji lo barajo la sunkaro on to ha sunga fana tanga ku haramu nga min ma sunkaro kono la alamu ngana sagi wolo ma sunkaro tambi kola be ala tarala faltala sanna batulu ta hanja nimba nyo sunkaro ta be nyo yala mambe ala tarala ala musimani kenda dila mangan to benga kende adimma jannanyo on sunkar benala nasun limania kono ani nuglameya kono ani fango kono ani ala yaslan kono la ala mo kelambe rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بباري ونسي ونين كانوا تبي كنتنا بين كرم وكنتنا الشيخ إبراهيم خليل فريقا anin sito ke muso dinga nin ke bala merla ni malu tendin na mu umar tikin ne ba fala do ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh mo be
me ke kumati bari ni wakati ni olu sitan sena la kan kana bo sito kono be sito la mela la mebe na fari na karamo kendo men be sito in kono bi la harful la mela ala mon ni baraji la kila kan hormota alquran la jim salatu hormota karamo hormota la maradi sallallahu alaihi almutilin hayro di lamma alhamdulillahi rabbil alamin baringalu ngay ne soto bi habula sagoto alay umar jikinne na alifa balemu na lonna lemu limani antungolemu tawhid mogolemu dino de malalemu batala wala hada shiamal la tambijang pare insha Allah be duwala en shima yala ni jate kende ni be tahadal telefona youtube la insha Allah abe wala jabe tahla youtube la be tahla whatsapp la insha Allah fa na whatsapp unte membulu be whatsapp la méthode la do la ka ko bibliothèque de la paix ninga fem monter a whatsapp man c'est tahiti nonne ala ko le mo fana nga bénéficier na men fanante parce que ala halon na famille sia mani bidje wolonte facebook la ima youtube ku lo mais ninga montage que ninga to ben ha ke whatsapp ti whatsapp bébé bulu sa en afrique li ça fait il se bénéficie kuma kan sifa inula ça traduit bidje bi famale mais ni ha kuma kan sifa la mais asidema donc hakke ñoxon sabuti wala hakke nga parti wo fana naka bar dula la muyinti ante comme ko whatsapp dolu ni si bula je doro ise daraje kono ise wala hadala me isa partager bari email kuma je kono ni se kuma lu dolu kele je exceptionnel comme ni salulu keta haje lila ka nga ñoxon konton salu lu ngolu me nga sa ga balana ala ko mo lu se wala hadala me je ise wala hada fana ta hadi mo hokutalima sini mo ji mo lati normalement man kan na la sini par sini exceptionnellement benari ala halun na ustaju sellu jabi ba programme la la sini ko na la programme tinyata le telefulu ala manki tiala bar insha Allah ni man shu khala ni sini leri mbatar la ni ustaju sellu le bato c'est un programme falien sini mena la programme men kam ben le tout la suspense là alni wo hi la suspense hi la wo nya folo mais xalu la lo kon ni na ustad benare sellu jabi sini 23 ger ni ma so da fo nigeria xala ni inshallah alamo si la herato alamo sabu juma bula ma alamo sabu jofuma alamo teben kambe du nan na bungol kono na xabi dol kono ndamalu tema ala barka cheikh bemba il faut fana abarka merci il a rappelé e kana ina ila rappelé a hadi nyande berege parce que ni ase mogolu ni hala ni ala hamene da kunda dia kam se kulu fahamu e salon xamu jamud ladati xana critique on accepte les critiques critique mo normal dete xarama di nyamo lati critique les ka mo sey ifan retrouver voilà mais saboterul ni ku kotolu négatif ko wolu donc jang nte jang wala ni ala hala ni ala barka puyi almu su khairala afali ko salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh na alfayin alay umar jikinne bebe fanan tarala atere men be hanna saha al hadwayen sima al hadwayen jata kande ala na la dimba be salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh alim be sinin 23 ger ni ala halani